just you familiar in our previous classes. That means in our previous classes, as you remember, we have already seen several points about polynomials, is that? So, እንግዲህ በዛሬው ዕለት ይዤላችሁ የቀረብኩት revision question ይሆናል. These revision questions are really important. As you know, we already familiar, you already familiar, the general concept, general definition of polynomials. You can look my previous videos that I have already prepared from the very beginning of the chapter. Now, to remind you, let me say something about what we already know in our previous classes. In the first lesson, we have seen that the basic polynomial functions. We have seen three basic polynomial. So basic polynomial function ምን እንደሚባሉ መጀመሪያ ላይ አይተናል. We have already seen the three basic polynomial function. And then we have seen that what's the definition of polynomial? How we are going to define polynomial in general? What's the concept of polynomial? And how we define a polynomial function in general mean. So that's the first point. And the next point, we have already seen theorems on polynomial. Different theorems on polynomial. The remainder theorem, the factor theorem. So, in our previous classes, we already seen the basic polynomial functions, the concept of polynomial functions, and how we are going to recall a polynomial function is over the set of real number, over the set of rational, irrational, and so on in general. And the polynomial የሚያስብለው በሪል ነምበር ላይ በናቹራል በኢንቲጀር and all ሚሊዮን በደንብ አይሰራም። ስለዚህ በዛሬው ዕለት ይዤላችሁ የቀረብኩት የሪቪዥን ጥያቄዎች ናቸው የሚሆኑት። እነኚህን ሪቪዥን ጥያቄዎች እንዴት እንሰራለን የሚለውን እንመለከታለን። These are revision questions that you already familiar in our previous classes. Let's see what these questions are generally mean. Look this one. Now revision question. Now the first question is what? Let me read. Find the polynomial function of degree 3. You are asked to find polynomial function degree 3. Says that you have already given this information. See that? So what is given? F of 2 mean 24, x minus 1, and x plus 2 are factors of the polynomial. You know, and you have to remember, you can look my previous video. When we say one linear polynomial is a factor of another polynomial function, how we are going to say this is a factor of that one. ስለዚህ አንድ የትኛውም linear polynomial ለሌላ linear polynomial ወይም ደግሞ for any polynomial function factor ሊሆን የሚችለው መቼ ነው የሚለውን በደንብ አይተናል። ስለዚህ እሱን ወደ ኋላ ሄዳችሁ ማየት ይቻላል። So now let's see how to do this formula. ምናልባት ይሄን ጥያቄ በጣም እንግዲህ እንስራ ብንል ከ10 ከ15 ደቂቃ ያለነሰ ሊወስድብን ይችላል። ባጭሩ ግን ጥያቄውን እንዴት መስራት እንችላለን የሚለውን አሳያችኋለሁ. This question is most likely a tricky question. Is that tricky የሆነ ጥያቄ ነው እንጂ challenging አይደለም. This is a viral question. Let me show you how to do this formula. Look, የተሰጠን ነገር አለ. First of all, you have to know what the given information mean. What's given in general? Now given, you have to write the given information. First, the first information is the polynomial is degree 3. The polynomial is what? Degree 3. ስለዚህ የመጀመሪያው ፖሊኖሚያሉ degree 3 polynomial ይባላል ወይም የፖሊኖሚያሉ highest exponent 3 ነው ማለት ነው። ስለዚህ the other information f of 2 is 24 ነው። ያ ማለት ምን ማለት ነው? ሁለትን ዳይሬክትሊ በምንተካበት ጊዜ ፖሊኖሚያሉ የፖሊኖሚያሉ ፋንክሽን ሪሜይንደር 24 ይሆናል ነው። ያ ማለት በሌላ አገላለጽ ምን ማለት ነው? ይሄ ማለት you have to know the meaning for this one. When the polynomial degree 3 polynomial for x minus 2 ሲካፈል assume the degree 3 polynomial is p of x. When p of x is divided by x minus 2 remainder ስንት ነው የሚለን? There is q of x plus what? Remainder 24 over x minus 2
ይመጣል ነው የሚለው this is our function this is the point that you have to know ፖሊኖሚያሉ ለx ማይነሱ በመናካፍልበት ጊዜ some quotient q of x ይደርስና ሪሜንደሩ 24 ይሆናል ነው የሚለው this is the given information so from here what you going to understand now this implies that generally you know this implies that p of x ማለት ምን ማለት ነው q of x times x minus ይሆንና ሲደመር ምን ይሆናል ማለት ነው 24 ይሆናል ይሄ እንዴት መጣ ካላችሁኝ both side በx minus በመናካፍልበት ጊዜ I mean በመናበዛበት ጊዜ polynomial functionአችን ይሄ ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ q of x ማን ነው ለሚለው q of x what will be q of x ሚለው ጥያቄ ስናነሳ what is going to be q of x ነው ስለዚህ x minusን በq of x ስናበዛ 24 ስንደምር we can have this polynomial ሚለው እናገኛለን ነው ስለዚህ ይሄንን ምናልባት we're going to see in another cases but now I'm going to show you the simple way how to find the degree 3 polynomial function እዚህ ጋር degree 3 polynomial ባጭሩ እንዴት የምትፈልግበት ሜካኒዝም ወይ መንገድ ነው ማሳያችሁ ነገር ግን ሎጂኩ ምንድነው የትኛውንም ፖሊኖሚያል ለx ማይነሱ because እዚህ ጋር ሁለት ስለሆነ f of 24 ነው ማለት የዚህ ሚኒንግ መጀመሪያ መረዳት ያስፈልጋል ያ ማለት ሁለት x ማይነሱ ፖሊኖሚያሉ ለx ማይነሱ እና ካፕል ሪሜንደራችን ይሆናል ያ ማለት q of x ቢሆን degree 3 ፖሊኖሚያሉ when that divided by this q of x plus 24 over x minus ይመጣል በx minus all sides እናበዛ ይሄን እናገኛለን ነው ስለዚህ ፋንክሽናችን ይሄ ነው ነገር ግን q of x ማን ነው የሚለው አሁን እዚህ ጋር determine ማድረግ አንችልም ማለት ነው ስለዚህ it's impossible to determine what is q of x in general mean if we just directly go q of x now p of x is going to be this ይሆናል ማለት ነው ነገር ግን ይሄን ጥያቄ in short ለመስራት ምን ማድረግ መቻል አለብን ነው if you understand the concept of this problem that's enough so when we you know that there is other information I have explained about this point x minus 1 x plus 2 ደግሞ factors of the polynomial ናቸው ስለዚህ ይሄ ማለት ምን ማለት ነው the p of x is going to be what it is simply the product of x minus 1 it is simply the product of x minus 1 times x plus 2 ይሆናል ለምን እነኚህም በመናበዛበት ጊዜ degree 3 polynomial ማግኘት እንችላለን ፋክተሮቹም ያሳዩ ሶስት ፋክተር ካለ ሶስቱም ፋክተር ስናበዛ degree 3 polynomial እናገኛለን ስለዚህ there is no other factor ማለት ነው ይሄ የሚያሳየን ምንድነው since the polynomial is a degree 3 polynomial and we have already given 3 factors of the polynomial ስለዚህ polynomial degree 3 polynomial ነው now the polynomial is a degree 3 polynomial and we have 3 factors ስለዚህ degree 3 ሆኖ 3 ፋክተር ካለው ሌላ ፋክተር የለው ማለት ነው so ከዚህ የምንረዳው ምንድነው ሚለው መረዳት ያስፈልጋል so the polynomial እነኚህን ፋክተሮች ስናበዛ ፖሊኖሚያሉን ይሰጠናል ነገር ግን there is a constant ነው ያ ምንድነው ፖሊኖሚያሉ ለx ማይነስ ይካፈል some remainder አለው ማለት ይሄ የሚያሳየን ምንድነው the polynomial p of x not should be written this way not equal to this one rather k times k is the constant because polynomial the x minus ይካፈል some remainder ስላለን k times x into x minus 1 into x plus ይሆናል ማለት ነው this is the correct that ስለዚህ አሁን ፖሊኖሚያላችን ይሄ ነው ማለት ነው ነገር ግን k መፈለግ አለብን what will be the value for k mean ስለዚህ የkን ዋጋ determine ለማድረግ ምን እናደርጋለን ለሚለው now you know that ሁለቱን በመተካበት ጊዜ 24 እናገኛለን so this implies that p of 2 ማለት k በx ቦታ ሁለቱን ስንተካ 2k into 2 minus 1 into 2 plus 1 2 ይመጣል so ይሄ ማለት which is already ምን ይሆናል ማለት ነው this is 2k because this is 1 ማለት ነው እዚህ ጋር ደግሞ 4 አለ times 4 that's going to be 24 ይመጣል so 8k is going to be what 24 ይሆናል ስለዚህ k ማለት 3 ይሆናል ማለት ነው therefore the polynomial function p of x is going to be 3x into x minus 1 into x plus 2 ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ polynomial functionአችን ምን ሆነ ማለት ነው
a degree polynomial that can be written in the form of this ይሆና ማለት ነው እንግዲህ በሌላ አገላለጽ የሚያስፈልግ ነገር ከሆነ k3 ነው ስንል ምን ማለታችን ነው ለምሳሌ ይሄን ፖሊኖሚያል እዚህ ጋር ያለው ፖሊኖሚያል ለx - 2 ብናካፍል now there is something ማለት ነው there is something that remainder is this one so ይሄ የሚያሳየን ምንድነው there is a constant there is a coefficient of x and the coefficient of x is going to be 3 ይሆናል ነው so this is a degree polynomial function whose factors are this one and when we directly plug 2 in the function f now the remainder is going to be this one so this is the solution for the first problem you see ይሄንን አሁን ምናልባት ምን ማድረግ እንችላለን ይሄንን ለመስራት ሌላኛው ሜተድ ካስፈለገ I'll not show you now but let me explain how to find these values these polynomial based on the other technique I have already shown the other technique in the first case let me show you the other technique to find a polynomial with this way for example look this one now since these are the values እነኚህ የፖሊኖሚያሉ ፋክተሮች ስለሆኑ እነኚህን ዜሮ የሚያደርገው p of x ን ዜሮ ያደርጋል ማለት ነው ስለዚህ assume that we have to say assume f of x or p of x let's assume the function is f of x or p of x don't worry about this one because at the very beginning it was this one f of x because there is in the given information f of 2 is that one so we have to write this way so this is better to write this way so f of x assume that f of x is going to be what ax cubed plus bx squared plus cx plus d this is the degree 3 polynomial is that so the polynomial degree 3 ነው ማለት the form for the polynomial should be this ማለት ነው ስለዚህ ፖሊኖሚያላችን በዚህ መልክ መጻፍ መቻል አለበት ነው ስለዚህ x ፋክተር ነው ማለት x ን 0 የሚያደርግ ይሄን 0 ያደርጋል so this implies that ምን አለን እዚህ ጋር f of 0 should be 0 መሆን አለበት directly እዚህ ጋር 0 ስንተካ ይሄም 0 ይመጣል d ይመጣ ማለት ነው so this is exactly what ፋክተር ስለሆነ 0 በመተካበት ጊዜ ፖሊኖሚያሉ ሁሉ በሙሉ 0 ይመጣል so this implies that d 0 ነው ማለት ነው ስለዚህ d 0 ነው ማለት f of x is going to be ምን ሆነ ማለት ነው ax cubed plus bx squared plus cx ብቻ ይሆናል ማለት ነው you see d is already 0 ለምን እነኚህ ፋክተሮች ናቸው ማለት ይሄንን 0 ሊያመጣ የሚችለው x ዋጋ f ላይ ስንተካ በሙሉ 0 ይመጣል f of 0 ማለት 0 ነው this is 0 this is 0 this is 0 we left d is 0 ሆነ ማለት ነው ስለዚህ our 3 degree polynomial is going to be this ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ abc ለመፈለግ ደግሞ ምን እናደርጋለን this is the factor እንላለን አሁን አንድን እንተካለን አንድን ስተካ አሁንም again 0 ይመጣል a plus b plus c is going to be 0 እናደርጋለን and the other point negative 2 ስንተካ አሁንም 0 ይሆናል then we have to replace negative 2 and equate something ሁለት ስንተካ ደግሞ 24 ይመጣል ስለዚህ we have 3 equations 3 variables you can do this is more challenging that means it will take our time so let you finish by yourself maybe if you are in doubt of solving this problem based on the second method or the last method now you can ask me you can comment me under this a comment under the comment you can put your comment under a comment box is that then I'll try to just again solve based on this one if you did this small is that anyway now let's come to the second problem on the second problem find the value of k if the given linear polynomial is the factor of the corresponding polynomial ይሄ ማለት ምን ማለት ነው እዚህ ጋር ያልታወቀ ቫልዩ አለ k የምንለው ስለዚህ k እንፈልግ ነው k ለመፈለግ ምን እናደርጋለን ነው እዚህ ጋር የተሰጠን linear polynomial ካጠገቡ ያለው linear polynomial for the given polynomial factor ከሆነ how could you find the value of k ነው ይሄ በጣም ቀላል ነው ስለዚህ first of all you have to know the concept for factor የፋክተርን ኮንሰፕት በደንብ መረዳት ያስፈልጋል የፋክተርን ኮንሰፕት ማለት ምን ማለት ነው ይሄ ለዚህ ፋክተር ነው ማለት ይሄንን ለዚህ ስናካፍል ሪሜይንደር ኦልዌይስ ምን ይሆናል 0 ይመጣል ነው ይሄን ለዚህ በመናካፍልበት ጊዜ ሪሜይንደራችን 0 ይመጣል ይሄ አንደኛ way ነው the other way will be what when we divide this
for this one, the remainder is 0 is the first way. The other way, ይሄ ለዚህ ፋክተር ነው ማለት ይሄንን 0 የሚያደርገው x value direct በx ቦታ ስንተካ ይሄ 0 ይሆናል። ስለዚህ look this one. What is the 0 for this? ይሄን 0 የሚያደርገው x ዋጋ ማን ነው? First we need to find x minus 2 is going to be 0. This implies that x is 2 ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን 0 ሊያደርግልን የሚችል x ዋጋ ማለት 2 ነው። 2ን ዳይሬክትሊ እዚህ ጋር ፕለስ እናደርገው ፋንክሽኑም 0 ይመጣል ነው because this is the factor. so ምን ይሆናል f of 2 ማለት ምን ማለት ነው? ይሄንን 0 የሚያደርገው x ዋጋ 2 ስለሆነ 2ን በx ቦታ ስንተካ ምን እናገኛለን? 3 into 2 raised to 4 minus 8 into 2 the whole square minus 2k plus 6 should be ምን ይሆናል? 0 ይሆናል ነው because ይሄ ለዚህ ፋክተር ስለሆነ ይሄ 0 የሚያደርገው እዚህ ጋር ስንተካ we can have the polynomial is going to be 0 ይመጣል። ይሄ 16 ነው በ3 እናበዛው 48 ይመጣል minus 32 minus 2k that is 6 which is 0 እናደርጋለን። ስለዚህ ይሄን ስንቀንስ ደግሞ ምን ይመጣል? 16 ይሆናል plus 6 that's 2 አይነቱ ይመጣል 2 አይነቱ minus 2k that's going to be 0 ይመጣል። now this is exactly minus 2k which is negative 2 አይነቱ ይመጣል over 2 ስናደርግ k ምን ይሆናል ማለት ነው? 11 ይሆናል። the value for k is going to be this one. አሁን ይሄም ተመሳሳይ ነገር ነው by the way ምንም የተለየ ነገር የለውም። ስለዚህ ይሄ ፖሊኖሚያል ይሄ ሊኒየር ለዚህ ፋክተር ነው ማለት ይሄንን 0 የሚያደርገው f ላይ ዳይሬክትሊ ስንተካ f ላይ ስንል በx ቦታ የዚህን 0 በምንተካበት ጊዜ ይሄ ፖሊኖሚያል 0 ይሆናል as like this one because the 0 of x minus 2 is 2 ስለሆነ ይሄንን 2 ዳይሬክትሊ ስንተካ ይሄ ይመጣል the value for this will be 11 ይሆናል ማለት ነው። let's see the second problem. when you come to the second problem now the same thing. so what is the 0 for this? ይሄ 0 የሚያደርገው x ዋጋ ስንት ነው ከተባላችሁ እንደዚህ አድርጋችሁ መስራት ትችላላችሁ። equal to 0 አድርጉትና 3x will be 2 ይመጣል x will be 2 over 3 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ 2 over 3 ማለት ይሄንን 0 የሚያደርገው x ዋጋ ነው። ስለዚህ ይሄንን ዳይሬክትሊ in the f function ስንተካው ይሄ 0 ይሆናል። ስለዚህ ምን እናገኛለን? f of 2 over 3 ምን ይሆናል የሚለው እናያለን። 2 over 3 ስንተካ 6 into 2 over 3 the whole cube minus 4 into 2 over 3 the whole square plus 2 over 3k minus k that is going to be 0 ይሆናል ማለት ነው። እንደዚህ አድርገን እንሰራለን ማለት ነው። ስለዚህ በx ቦታ ነው ዳይሬክትሊ ይሄን የምንተካው so ይሄ ምን ይሆናል? ይሄ ማለት this implies that ምን እናገኛለን? 6 ሲባዛ that's 8 over 27 ይሆናል minus 4 times 4 over 9 ይሆናል plus 2 over 3k minus k is going to be 0 ይሆናል። ስለዚህ ይሄን ሲምፕሊፋይ እናድርገው በ3 that's already 2 ነው ይሄ 9 ይመጣል that's 16 over 9 16 over 9 ይሆናል። ይሄ ነው በ3 ይሄ 2 ይሆናል ይሄ 9 ይሆናል 16 over 9 minus 16 over 9 plus ይሄ ደግሞ ክሪክሮስ እናበዛ 2k minus 3k over k that's going to be 0 ይሆናል። this is cancelled so what we have negative k over 3 that's going to be 0 ይመጣል። so this implies that k ምን ሆነ ማለት ነው? k is going to be 0 ይሆናል ማለት ነው። you see so in general from this what you going to conclude or understand you have to know what is a factor of a polynomial. ስለዚህ አንድ የትኛውም polynomial for other polynomial factor ነው ማለት ምን ማለት ነው? when you say one polynomial p of x is a factor of another polynomial g of x or f of x. ስለዚህ polynomial p of x factor of another ነው ማለት ምን ማለት ነው? p of x ን 0 የሚያደርግ የትኛውም value of the variable g of x ን 0 ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ ለምሳሌ ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? let's assume that q of x is a factor of ይሄ ማለት factor of p of x ነው ማለት ምን ማለት ነው? you have to know the meaning for this in order to understand all this problem. እነኚህን ጥያቄዎች ለመረዳት you have to understand what this means in general. so any polynomial q of x is a factor of p of x means the meaning for this 0 of ይሄ ማለት ምን ማለት ነው?
0 of q of x is what? Is 0 of ምን ይሆናል? 0 of p of x ይሆናል። Mean that ይህንን 0 የሚያደርገው the value that makes this 0 makes the value for this one ማለት ነው። q of x 0 የሚያደርገው የትኛውም x value will make this 0. This means that the value that make q of x 0, the value of x that makes this is 0 will make the polynomial p of x 0 ማለት ነው። ስለዚህ በዛ ሴንስ ምን እናደርጋለን? ይሄን 0 የሚያደርገውን value immediately መፈለግ እንችላለን። then ያንን directly p of x ላይ ስንደጋው that will be 0 ይመጣል and hence now this is the factor of that እንላለን ማለት ነው። So this is the concept what a factor theorem in general. But remainder theorem ማለት ግን ምን ማለት ነው? When you divide one polynomial for another polynomial, there is some remainder. There is some remainder. As like that of, we have already seen, if you consider now 5 divided by 2, this 2 plus, that is going to be 1 over 2, is that? So, ይሄንን ለዚህ በምናካፍልበት ጊዜ ሪሜንደሩ አንድ ነው። 0 አይመጣም ሪሜንደሩ። ሪሜንደሩ 0 ካልመጣ ይሄ ለዚህ ፋክተር አይደለም ማለት ነው። 2 cannot be the factor of 5 እንላለን ማለት ነው። It cannot be that. So that's the point like that of polynomial. ስለዚህ ይሄ ፖሊኖሚያል ቢሆን ይሄ ደግሞ the linear divisor ቢሆን ይሄንን ለዚህ ስናካፍለው ሪሜንደሩ ከዜሮ የተለየ ከሆነ this cannot be a factor of the polynomial እንላለን ማለት ነው። ስለዚህ this is all about our today's lesson. Maybe if you have any comment suggestions regarding to this one, you are welcome. So now this is all about this lesson. So በሚቀጥለው ሌሰናችን በሌላ ርዕስ እስከምንገናኝ ሰላም ቆዩ። ባይ ባይ። ኢትዮ ማሲክሲን ላይክ and share በማድረግ ለሌሎችም እንድረስ ከናንተ ይጠበቃል። Thank you for watching. Thank you. Bye bye. See you.